Shalom. Horas madihita saluhutna damang dainang haanggi pinaribot nani haholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus adorang so masuk hita tu parpungwata parmingguata asa jolo martang yang nahohom mahita di rohat tabe. Tapuji matuhata di nama redde hita sian buku edde nomor 580 ayat sada saat natu tolu.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ai ibana do mangenet patu sian jorgong, sai do pakon maau, jala asiroham diau, ai pujung jala nadangol doau. Hodo ale Jehovah, dihalunguton rohaku, ale debataku, marhaposan tu hodo au, sai unang paila au. Haleluya. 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 Martangyang mahita, ale amanami para si rohana sumurung, debatani hatuaon nami, huingot hamido diaka arion, panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, pahibul marohanami, jala parbadiai mamikiri sudena tinaon nai, patadahon matuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupopomi hami, hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami lomo ni rohani nama nobus hami, asa martua hami, marhite siani rodi saleling lelingna, sai patu pamai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Mared de mahita.
tangihon hamuma patik ni dibata ngadi mingguon tarsurat di buku 5 Musa bidu 4 ayat 20 sia. 5 Musa bidu 4 ayat 20 sia. Songonan mana tarsurat disi alai ia dilului hamu olat ni Jahoba debatamu sai jupang hodo ibana molotung dilului hamu ibana sian nasa rohamu dohot sian nasa ate-atemu ujahahon salinai alai ia dilului hamu olat ni Jahoba debatamu sai jupang hodo ibana molotung dilului hamu ibana sian nasa rohamu dohot sian nasa ate-atemu ima sahatna tapangidohon mahagugon sian debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi amin. Marede mahita sian bukede nomor 220 tolu ayat sada dohot napa duahon. Tato poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatudosan, parasiroha nasumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami halak pardosa nadangolon, rotu jolo ni habangsa habadiaonmi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masai jot-jot warsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami. Nang didongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saliling ni liling nai. Alai nama porus mahami noaeng tu asini roham nagodangi, mangidosian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna.
sai urupi mahami paubahon rohanami alane Tuhan Yesus Kristus anak haholongani roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan sai asima roham dihami nadangolon. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tuhasesani dosatta. Isebe mangulahon akan napinilit ni dibata do nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Naung mulak mangoludo. Jala disiamun debata do ibana. Mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari demahita. Tabigima hatani debata turpuk ni ari mingguon imanan yenet sian buku Heber bidu 10 mamukkamai sian ayat 10 sia sahatol hastu ayat 25.
Heber biddu 10 ayat 10 sia 1 ayat 25 tahjahama marsikat sorin. Si parange honondo pakokop nai atong ale akadongan adong do dihita hiras ni roha laho bongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Jala adong do dihita malim nabolon si gom-gom bagas ni debata. Momos mata tiop pakirimon natapar hatopoti ai haposando namar baga-baga hotsa. Unang tadadikon parpunguat tahian songon nahina somalhon ni nadeba tung masih paingotan mahita jala lam imanian ala lam jonok di idahamu arii ido yang gos sahatna martua do halak na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Maret de mahita. Tidak kon maha porseon tai songon nahina tidak kon ni domata sa porseon disadok portibion rapma hitamadok
Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumepa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean tot siat tot di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumau na bernit, di panghuhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanotoru, dung ditanom, na mulak mangolo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamon ni di bata Jehovah, amanai pargogo na sauhatu dosani. Disima ibana, paip mula solok tu tanoon, manghuhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hotopan halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan nasora suda. Amin. Tatangihon ma ede pujian kur sian ina PHD.
Tatangihon ma tikting ni huriata. Damang dainang hahaanggi ng pinaribot na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhaca Jesus Kristus. Tabigima tikting namasa dohot nanaing si pamasaon ni huriata di bagasan saminggon. Hamis yan parhalado HKBP Batam pasahaton selamat hari Minggu ma dihita saluhut na jala selamat datang ma di ruas ni huria naondo pe parjolo sahali ro marminggu di huria tahun sai di pasu-pasu de Batama parsaurata sadarion bahen sangap di gowarna tabege ma tikting namasa di huriata na parjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu okuli saitongdo mangaranap mataku dopak Jahoba dohot topik minggu padiri roha dohot hosa mangalului Jahoba napaduahon ibadah minggu keluarga hombar tu program kerja ni huriata pengajaran iman di tengah keluarga mingguta sadarion ima minggu keluarga di parmingguoni rap sahundulan dohita rap dohot keluarga tabi napatuluhon ruas nabaru mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriata ma keluarga ciengli pasaribu desiana boru sitohang nasida sian HKBP Jetun Resort Batam nuaing tinggal di Bengkong masuk tu wik Bengkong Indah napaupaton ruas napinda mamuka minggu sadarion tanggal 8 Maret 2026 pindah huriama keluarga Don Prima Sihombing Inang Maria Oktavina Tapubolon rapdohot 2 yanakon nasida sian HKBP Batam tu HKBP Tanjung Piayu Resort Tanjung Piayu sai di Ramoti de Batama nasida di Huria Naimbaru napalimahon RPP HKBP Manang di Pabali mulai mingguta sadarion hona RPP ma Manang di Pabali sian huriata ma amata marluas simanjutak status beristri sian uik baloi kolam 2 ala mangalausi habadiaon ni pardonganon saripeon marhite na marbagas roha-roha jala mar pardomuan tu patik papituhon napaunopon musik instrumen manopoti dosa dohot tangiang pelean di partangyangan hombar tu haputusan rapot pendeta HKBP hatopan pinabotohon matu saluhut ruas ni huria mamuka minggu sadarion nang dipatupa be musik instrumen di namanopoti dosa di ganup parmingguon lausongonido nang tangiang pelean di partangyangan nasa pelean na pungu di bagasan nasa mingguon ditangiakon ma marhite tangiang pelean di parmingguon godang di gereja napapituhon pelantikan pengurus seksi dan panitia tahun transformasi di minggu sadarion di Patupa Huriata do pelantikan pengurus seksi ni Dewan Koinonia Marturia dohot Diakonia periode 2026-2020 lalu laos dohot panitia tahun transformasi 2026 di parmingguon pukul 10 WIB asa sude pengurus naung terpilih mandohoti ibadah dohot pelantikani napawaluhon tim pes parawi
Di minggu sadarion di patupa timpes parawido tes panggung di huriata di parmingguon pukul 10 wib. Tatangyak kon ma asaboy di pelehon nasida puji-pujiani bahen sangap di goar ni debata. Napasiyahon pertangyangan parhalado dohot keluarga di hari Selasa tanggal 10 Maret 2026 di Patupado pertangyangan parhalado dohot keluarga maringanan di gedung serbaguna namanjabui ima parhalado wik muaratakus dohot kampung nanas masuk pukul 10 sia wib. Napasapuluhon pandidion nabadia di hari Minggu pasca parjolo haheheon itu hata Yesus Kristus tanggal 5 April 2026 di Patupa Huriata do pandidion nabadia tu saluhut ruas ni huria nanaeng mamboan ianakon manjalo pandidion nabadiai asa mendaftar ma marhite situa wik nabe jala mamboan persyaratan na parjolo akte pemberkatan perkawinan nasian gereja napaduahon akte lahir anak manang surat keterangan lahir. Napa 10 sadahon partangyangan wik pinangido matu saluhut ruas ni huria di ganup wik asa mandohoti partangyangan wik tabe jala onma jadwal partangyangan di bagasan samingguon di hari Rabu tanggal 10 sada Maret 2026 di wik baloi kolam sada Galilea baloi kolam 2 baloi kolam 3 Nagoya sekitar Seipanas, Tiban, Bengkong sekitar dohot wik blok onom. Di hari Kamis tanggal 12 Maret 2026 di wik Baloi Center, Baloi Kolam Sada Nazaret, Batam Kota, Bengkong Indah, Muara Takus, Nagoya, Baloi Ditpam dohot wik Parserahan. Napa 12 hon ruas na marsahit tatangyakon ma dongata natongon dope di bagasan parsahiton asa dilehon debata hamamalum tunasida goar-goar na marsahit boy ma taida di layar videotron manang dititing na adong dihita. Napa 10 toluhon pendamping remaja seksi remaja ni huriata maka perluhon pendamping remaja narade mamelehon dirina mangula di tonga-tonga di kategori al remaja turuas ni huriata nasihol rohana jalaringgas mandohoti parpunguan dohot ulaon parhuriaon boy ma mendaftar tu ketua Dewan Koinonia tu amang situa de Dongoran dohot nomor HP WA 0822 8546 7476 napa 10 ton sumbangan bunga altar di minggu sadarion imasian keluarga DH Simamora Inang Boru Raja Guguk sai ditambahi di Batama pasu-pasu di Nasida. Napa 15 hon gerakan pengadaan gorden gereja di Patu-Patu Huriata do gerakan pengadaan gorden gereja laho mangurubi ma peredaman suara di gedung gereja marhiteon pinabotohon ma tu saluhut ruas nanaing mangurubi boy ma dipasahat tu situa wik nabe manang langsung ditransfer tu rekening huria. Goar-goar ni nanaung pasahaton sumbangan gerakan pengadaan gorden gereja naparjolo keluarga Enstorus Borusitohang Sian Wik Batam Center napaduahon keluarga Hatam Pubolon Borusilaban Sian Wik Batam Kota
Napatuluhon keluarga situa Dr. Esyahaan Boru Sianturi Sian Uik Batam Kota. Napapaton keluarga Dr. Sianturi Boru Simorangkir Sian Batam Baloi Center. Napa limahon keluarga situa J Sinurat Boru Panjaitan Sian Uik Baloi Center. Napa onopon keluarga situa Umanik Boru Sinaga Sian Uik Parserahan. Napa pituhon keluar dari rumah makan Siltor Batam Center dari Uik Batam Center. Napa waluhon keluarga situa J Siregar Boru Sinaga dari Uik Baloi Center. Napa siahon keluarga R Aritonang Boru Simanukalit Sian Uik Tiban. Napa sapuluhon keluarga B Silitonga Boru Tambunan Sian Uik Batam Center. Napa 10 sadahon keluarga D Samosir Boru Sitorus Sian Uik Baloi Dipam. Napa 10 duahon keluarga situa T Sitorus Boru Panjaitan Sian Uik Baloi Center. Napa 10 toluhon keluarga situa S Sinaga Boru Sinambela Sian Uik Seipanas. Napa 10 onopon informasi manang soso-soso boi ma tajaha sandiri nama korhon mai tuhai yason dohot fasilitas umum dohot pelean bulanan. Napa 10 pituhon ucapan selamat ulang tahun. Saluhut parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun hatu tubuh dohot parbagason di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu debata gok dame nang las ni roha hatani debatan nagabe ucapan di namar ulang tahun di mingguon dienet sian pesalmen 10 ayat 12. Sai di parrohima hami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami. Napa 10 waluhon warta keuangan. Saldo akhir pertanggal 7 Maret 2026 96.968.270 rupiah. Songonima tikting namasa dohot nanaeng si pamasaon ni huriata tuhat tama nasa, nama masu-masu nasa tikting ni huriata. Salam. Tatangihon ma edi puji-pujian sian tim PES Parawi Batam. Kepada tim PES Parawi Batam kami persilahkan. Shalom buat Amanginang semuanya. Selamat pagi buat kita semua. Sebelumnya perkenalkan, inilah kami dari tim PES Parawi perwakilan Kepulauan Riau. Pertama-tama kami ingin mengucapkan terima kasih buat Amanginang semua dan Amang Pendeta yang telah memberikan kami kesempatan untuk melayani di gereja ini. Jadi kami adalah tim Forum Suara Remaja Pemuda yang dipercayakan oleh Kepulauan Riau untuk bertanding pada bulan Juni nantinya di Manokwari, Papua Barat dalam rangka PES Parawi Nasional. Jadi kita dari segenap tim
ingin meminta dukungan pada Manginang, mau itu berupa doa, support ataupun dana, kami siap. Juga sedikit tanpa mengurangi rasa hormat, kami menghimbau untuk Amanginang agar tidak mendokumentasikan penampilan kami, mau itu dalam bentuk audio, video ataupun foto. Jadi mungkin segitu saja yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Shalom.
Pulusia ayat sada dohot 2. Dameni di bata na sumurung sian saluhud na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Koras marihita. Hatani di bata turpuk jamita di mingguta sadarion tersurat di buku Sada Kronika bidu 22 ayat 14 sah rodi ayat 10 sia sono madidok dising jalai dama di bagasan hasu saat peau nasai laon nungahu parade hiat di zoroni jahoba 100.000 talenta sere jala 1 juta talenta perak yang goto baga dohuk bo sidang dapok tibangon di bahen hina gudangna tolek kaparhau dohuk batu nungahu parade ikut tabaummu do petusi akup nimat cai torop akka tukang diho akka padak-dak batu akka tukang batu dohuk tukang hau dohuk torop palak napadde di ulaun maragam-ragam taringot tu sere perak tobaga dohuk bosi dak kabilangan gudangna tole hehe maho jalaulakon sai do nganan ni jahuba doho dungi di dokot si David masaluhut iduk ni Israel asa ditolongi na sida si Salomo anak nainin nama da jahuba di batamu nama dongani hamu jalamardame hamu humali yang dibahen ainunga pola di pasahati bana akaisi ni tanu itu bagasat tangakku jalanunga patu tanu dia dopan ni Jehovah doh dia dopan ni bangsona atong padiri hamuma rohamuna dohot khosamuna mengalului Jehovah di batamunai jala hehe mahamulau paulihon inganan nabadia di Jehovah di batamunai asa masuk binoan poti parpadanan ni Jehovah dohot ula-ula ni debata akan nabadiai tubaga sajoro si Paulion di goar ni Jehovah
ido sahana. Adong do dua pangatusion taringo tu gereja manang Bagas Joro. Pangatusion na perjolo ima gedungnya. Gedung itu adalah panjang kali lebar kali tinggi dan material-material lahu membangun gedung ini. Dan memang tidak terlepas dari lahan untuk membangun sebuah gedung. Alani jok-jok do tadok, itulah gereja kami. Gedung gereja HKBP. Uli gereja nami ini. Bagak jala tibuk menunjuk kepada sebuah gedung. Jalahira di pangatusion nasongoni do gudak pangatusiot tanuain. Ima menghunjuk kepada sebuah gedung. Boydo marsak pakilala atta, boydo marukil hita. Ketika gedung gereja kita itu roboh atau dirobohkan. Hedo huingot di hutanami di Garuga, dan apalah songonong godang ni parminggu, oti do parminggu, nasay marminggu setiap hari. Dungi direnovasi magerejaon, hurwa manang na hurang perhitungan tukang, gabi neng medebu ma bukulan ni gereja, gabi neng marupak. Dungi gabi Roma ruas ni huriana asing di parek kelima neng marupak HKBP. On hata di lapor on neng marupak HKBP. Dungi Roma nasal lapo on didapot to mapadita. Dang busone mapadita unang marupak ki gereja tai. Harga diri do inay mana. Herap padita on ay sohyamar minggu na madlokonon. Itu harga diri. Iko mergugu do hita tato pahi do iko tapasong jong do gerejai. Nemana tong dungi pitor semanga sudi mangaliat tupak na lau pajong jok kong gerejai muse karena itu harga diri. Alai persoalan na tong dodang rona sida tu parsaurani pajong jok kong gerejai gudang penuh dengan semangat. Itu yang pertama. Yang kedua, gereja adalah orangnya. Aku gereja, kau pun gereja, kita sama-sama gereja. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya. Gereja adalah orangnya. Parsauranido gereja, parsauranido Bagas Joro, ya disia dong dua saharo di Toluhala di Bagasang Warhu, disido au. Nah di mata. Maka gereja itu adalah persekutuan. Lalu ketika kami melayani di daerah Riau, di daerah Siak, Sungai Apit, gereja itu diruntuhkan. Ulok tunasida, gereja itu bukan bangunannya, tapi gereja itu adalah persekutuannya. Alani adong dua bagian pamikiryo taringok tu gereja, bangunan dan persekutuan itu. Rikot do bangunan rikot ingana parsauran alai rumikot do parsaurani di tonga-tonga ni Bagas Joroi. Yang mau kana hina holonga turpukon ada rencana David mau mendirikan gereja. Rencana itu sudah dia utarakan kepada Allah melalui Nabi Nathan. Tapi Allah tidak berkenan dengan rencana David itu. Dang boy David pajong jokon gere Bagas Joro, ya bukan gereja. Dang boy do pesi David pajong joko Bagas Joro diau. Ikon sahalak sian ianakon nado Salomo. Saudara-saudara, kenapa David dilarang? Karena David banyak menumpahkan darah, mungkin ketika peperangan. Alai dang hacit rohani si David, dang muruk si David ketika dia dilarang oleh Tuhan untuk mendirikan bait Allah bagi dia, bagi Tuhan. Dakko pajong jokko Bagas Joro diau, alai si Salomo anak Mima pajong jokko diau. Maka saudara-saudara, David berpikir pajong jokko Bagas Joro di debata, alai dang dipaloas debata. Alai saya di parsita rohana do adong Bagas Joro di debata, adok parcupangan narap doh debata.
Maka David di sini merencanakan tapi bukan mendirikan. Idokibana dinaung disuruh ibana si Salomo pajong cukup bagas joroi na perjolo jala idama di bagasan hasusa apeau nasai laon nunga hupara de hiat di zoro ni Jehuba 100.000 talenta sere jala 1 juta talenta perak yang goto baga dohok bosi dang dapo tiba ngebinahin ni hagudang na tole akka parhau dohok batu nunga huparade ikut tabaammu do petusi. Meskipun saya dalam kesulitan di bagasa kasusah apeau nasai laon alai nunga huparade hian alani na parjolo berangota satur pokon. David membangun bait suci bukan dari kekayaannya. David membangun bait suci, merencanakan membangun bait suci bukan dari kenyamanannya, tapi David merencanakan membangun bait suci sian hasusaan nado. Meskipun saya dalam kesulitan. Alainungahu papunguhian. Tangapala bu ita konversi sedia menilai rupiah nion naung pinapungu di David. Ala di dokibana nangpe di bagasan hasusa anau nasai laon alai nunga hupara dehian di joro ni Jehuba nunga hupara dehian ala ina parjolo bereng otak kamang lohotak kenang membangun bait suci, membangun sebuah gereja bukan dari kenyamanan tapi membangun sebuah gereja dari kesulitan. Na minggu na liwa tarong do pajuk pangau do sahalak tokoh nikuma dungi mangopi mahami dungi dok matu ibana urupi amang mate nya sigat du ibadaba asal lorok si pangido tu program di gereja saya hamudo di pakulingan manang na dia saya nilihat do proposal tu hamu gabi sigat du iba saya ulan na tu hamu mangido ningon alus ni mana songonon mau lihat do pe amang molodong mangido barang adong mangido di bereng halak adong do diau alaidang adong nabarani mangido mau liate do pe molodong mangido saya hupeu di bagas sorok bah dinggan nai mau liate do pe molodong mangido baholan ido tutu daksay na hinirim ay lagudang mangido inay bana mau liate do pe molodong mangido. Ini menarik, David dia merencanakan membangun bait suci bukan dari kenyamanannya, bukan menunggu dia kaya, bukan menunggu dia sukses. Alai siak kasusau kuhian nunga hupa pungu lau paulihon bagas joro di dibata. Alani i siak kasusaun na duibana pajong cukup bagas joro di dibata. Dak sian kesuksesan ni ibana, sian hamaulon na duibana masakapi lau pajong cukup bagas joro ni dibata. Dak siak kamorauna. Maka ketika dia mau membangun bagas joro di debata bukan sesaat, tapi itu telah dia kumpul-kumpul dari awal. Nunga di papungui banai si pasahatonna tua dopan di debata. Dia mau kana hina holongat di bagasan wartota Yesus Kristus. Ya rohai makata tayo dongan sasitongna keunggulan gereja HKBP adalah kecintaannya dengan gerejanya. Keunggulan gereja HKBP kecintaannya dengan gerejanya. Ketika seorang anggota jemaat itu dia bersusah payah mulai dari awal membangun sebuah gereja, maka apapun persoalan dalam gereja itu dia tidak gampang eksodus atau meninggalkan gerejanya itu sendiri. Di sada huta ya songonon adong ma persoalan pemilihan kepala desa. Biasa mah di huta ala talu pasti arong guna talu arong na maunang dungi ala talu sepihak pitur mulai masahat persoalan tutong-atongan di gereja tapa jongjong ma ala perlu dapat ditai dak perlu tu hita pat ditai na sa dato mulai menek pajong cukung gereja ala ya dong do na kontrol di bogasan daong bah sian nami met do pe gereja na julu ngado hotami ngado among nami makutiba tu lau pajong cukung gereja sadok persoalan pemilihan kepala desa asik persoalan nih anggo persoalan di gerejaon argado diau gerejaon
sian halo jaukku doh sian hamaolokku doh sian hasusaukku dohot pajong jokon bagas coron. Gimana perjulu? Napa dua kok di dokibana akup ni i macai torop akka tukang diho akka padak dak batu akka tukang batu doh tukang hau doh torop halak napa de diulau meragam-ragam. Di tengah-tengah gereja itu di napacong cokong gereja banyak pekerja-pekerja yang ahli. Tui sedidok si David tu si Salomo, atau barangkali Salomo tidak tahu apakah banyak atau tidak banyak ahli di tengah-tengah gereja itu, di tengah-tengah bait suci itu. Maaf kalau saya tak pakai gereja lah, nggak perjanjian baru, perjanjian lama memang bait suci udah dipakai. Alai di dok David macai torop akka tukang diho, macai torop akka padada batu diho, macai torop tukang batu doh tukang kau doh torop pade diulaun meragam-ragam. Maka yang kedua yang mau dikatakan David di sini ketika Salomo mau mendirikan bait suci itu adalah jemaat, itu adalah kaya. Mamora do ruas ni huriai, mamora do huriai. Na parjolo mamora di roha jo, napa duahon mamora di parbinotoa jo, napa toluhon mamora di pabahenan. Maka saudara-saudara, menurut David tidak ada gereja, tidak ada bait suci yang miskin. Dang ado kuria nomor pogos ai mamora do ruasna. Macai torop akka tukang batu, macai torop pada batu, macai torop tukang hau diho, torop akka pade dia kaulaun nama ragam-ragami. Persoalannya bagaimana kita memiliki rasa cinta, bagaimana kita memiliki rasa memiliki di tonga-tonga ni huriai. Di situ persoalannya, menumbuhkan rasa memiliki di tengah-tengah gereja itu sendiri. Domok kana hina holongan bolu cerita hojotik taring tu gerakan gorden narung di tik-tik teh sasitong nadak program ni huriai dan rencana ni huriai ala narung mungkin nadu minggu nasal pudora marang na sabula dia gereja maun storing mik dak terbigi dung yerong mamadokon dak terbigi da bamang mik Taiwan ma benotta ingelu jahita law mamikiri sound ni gereja tai. Mungkin argani sound nggak ta buat, argani peralatan nggak ta buat. Oke, kita coba dulu. Kita coba jutawan gorden. Siapa tahu boy meredam suara, memperbaiki akustik gereja. Ningon, ipe di suatu grup deh, suatu grup. Dungi pitoruang kota ni grupon, na ulia mang, saucak kami, langsung itu pahi ba mau lihat mak. Dungi udah tu parhaladu tama, majuba memang dak program ni huriat tai. Alai tapa masuk matu tikting atiktung ba molota gordeni gereja tenon tabauli alai atiktung gabi boy peredam suara otik asa tababagak sound ni gereja tai alanido dihamuakan lahina holongan godang potensi godang kemampuan di tonga-tonga ni huriai David madok akup nii macai torop diho macai torop disi. Alani dapat dua kon pacong cokong gereja dang ngadong gereja na pugos, nggak ada gereja yang miskin. Alaina perjolo mamora jo ruas ni huriai di bagasan roha. Mamora jo di bagasan roha. Napa toluhot dihamokan lah hina holongan di dokibana tu esapulonom mulailah bekerja. Taringot tu sere perak to baga do bosi dak kabilangan godang na tole hehe maho jalaulakon saya donganan ni Jehovah doho mulai bekerja. Ini Salomo tidak menunggu barang-barangnya ini, Salomo tidak menunggu ini, Salomo tidak menunggu ini. David katakan kepada Salomo, apa yang bisa kamu kerjakan, kerjakan. Mulai bekerja. Dangadong guria nama cohok membangun, dangadong huria nama cohok paulihon sepanjang gereja itu dalam perjalanan dunia ini. Sebelum eskatologi, sebelum berakhir dunia ini, maka gereja itulah gereja yang membangun. Alani dulu David tu si Salomo mulailah bekerja. Apa yang bisa kita kerjakan?
Apa yang bisa kita lakukan? Manang na mehmet pe di tonga-tonga ni huriai, apa yang bisa kita kerjakan di tengah-tengah persekutuan tadi? Mulai bekerja. Kita kerjakan apa yang bisa kita kerjakan. Nabudari ngata babaki panitia transformasi jala aka seksi pengata pilit sebagai ujung tombak di pelayanan di tonga-tonga ni huriata. Di uek-uek pengasai sosialisasi kulokon memang mek dodawah, tapi saya kepingin komplek gereja kita itu penuh dengan bunga-bunga. Bunga mana sudi gereja tai jala ias, maka kita merasa nyaman. Dak polai ko pikira songonon tarombak ma gereja to tabalan titulu lantai opat marlip tu kijang gak usah. Purok ketua kapartangyangan di tonga-tonga ni wek. Ias niang gereja tai kita merasa nyaman, maka ketika kita masuk ke komplek gereja kita itu full dengan tanaman, full dengan bunga, nyaman perasaan. Maka saudara-saudara, apa yang bisa kita kerjakan, kerjakan. Dak pola menunggu songonon mangarancak songon, apa yang bisa kita kerjakan, kerjakan. Bahwa nido tutu bekerja sesuai dengan aturan-aturan yang sudah kita tetapkan. Napa to luhod di dok David tu si Salomo mulai bekerja. Tole hehe maho jalaulahon saidonganan ni Jehovah doho. Ini David masih melibatkan Allah dalam setiap pekerjaan. Apapun yang kita kerjakan dalam rumah Allah, apapun kita kerjakan dalam membentuk persekutuan dan Allah di dalamnya, sainadonganan ni Jehovah doho. Allah menyertai. Napau patton di dokiba nama di ayat 10 sia atong padiri hamu marohamuna dohot hosamuna mangaluli Jehovah di batamunai jala hehe mahamulau paulihon inganan dabadia di Jehovah di batamunai asa masuk binoa poti parpadanan di Jehovah dohot ula-ula ni debata akan nabadiai tubagasa joro si Paulion di kuarni Jehovah. Fokus kepada Tuhan. Saudara-saudara, gereja itu adalah milik Tuhan, bukan milik manusia. Atau walaupun kita yang membangun sebuah gereja itu milik Tuhan, maka di ayat 10 sia dirokibana fokus kepada Tuhan. Padiri hamu rohamuna dohot hosamuna mangalului Jehovah dungi buanot tama masuk poti perpadanan ni Jehovah dohot ula-ula ni debata akan nabadia itu bagasat joro si Paulion digowar ni Jehovah. Salai ulangi, gereja itu milik Tuhan, kuriaken milik Allah, bukan milik manusia. Gereja itu hapataran ni debata. Gereja itu parjupangan ni zolma dohot debata. Saudara-saudara, bedakan gereja dengan institusi atau badan usaha yang lain. Gereja bukan badan usaha. Gereja bukan mencari keuntungan. Tapi gereja itu adalah milik Allah. Maka David katakan di sini, fokus kepada Tuhan. Saudara-saudara, di sini orang benda jod adok persoalan di tengah-tengah di gereja. Tak kalau zoro kemanang na di luar dia on, na zolo mungkin dilehon opung namara pertanuan di gereja on. Dungi ditiki, dan apalah jelas dupera surak-surak ni tano. Ai hata do ditiki di pasat ku pasah ma per gereja no tuamu gereja ta. Dungi akhir-akhiron ala dung lam arga tano, maka ada persengketaan lahan gereja. Adung do persengketaan lahan gereja. Adung do nama nuntut. Adung do namonang, adung do natalu gereja. Jala adung do namonang gereja, adung natalu nama nuntut. Ya. Ale sa sitong na molo binereng. Kola nga binereng jong bagas joro di si beberapa ratus tahun yang lalu. Kan nga boy dohonon molo pinopar maju, nga kan nga boy dohonon. Daong di pasah upunami don na jolo gabe napuna ni di bata menjadi milik Tuhan.
Alani dihamokan lahina holoan David katakan nungahu barade hiad di joro ni Jehovah 100.000 talenta 1.000.000 talenta perak to baga doho bo sidang dabo tibang iben gudangna tolyak kaparhau dohot batu nahu parade jale kota baammu do petusi akup ni torop akapadde alai dia 10 di dok maka semuanya itu saya berikan untuk Tuhan dan fokus untuk Tuhan. Alaniro kamang doho takkainang arsitektur ni gerejatta songonoddo dangadong arsitektur ni gerejatta membelakangi altar ikom mangadup tu altar do sudi ya jala biasana tapakke molo kursi ni HKBP kosong kursi taudo biasana dakoto nang di pengadilan da ini kursi pengadilan nih kursi pesakitan hakimnya agak tinggi sedikit maka pesakitannya agak di bawah ya. Maka kursi kita ini adalah hanya memohon belas kasihan kepada Tuhan, maka kita datang menghadap masuk ke altar, kita datang masuk ke dalam perjamuan ini. Jadi lapatan di arsitektur tahun pintu utama itu terbuka dari sana, tidak ada yang menghambat, baru langsung datang ke perjamuan ini. Maka kita berjamu makan bersama dengan Tuhan, makan dari kasih karunia Tuhan. Maka fokus kita kepada Tuhan, fokus gereja itu kepada Tuhan, fokus persekutuan itu kepada Tuhan. Sahat tuadopan di bata. Atok tengok maju dipilihat tay aurak ku ingok bedo bah. Buru tarok keluar kepala ita he. Dipilihan ni nasa nanile homi aro teh nasa memang iku mangidi hudo sa pasala pali nasa nanile homi todi rodi pamatakku hosa dohot gogoki saluhut artakku hu pasahati tuho naso ucatokku do. Maka totalitas hidup kita adalah gereja bagi Tuhan dan totalitas hidup kita fokus kepada Tuhan. Amin. Tuhan mau lihat tema dia sini roham parsauran nami ido bagas jorom ye disi hami marpungu dua saha rodi tolu halak disi doho alai iko pajong-jongon nami donang ingana parsauran nami jalamia doho disiali Tuhan meloro hami marsaur tu bagas joromon pajupang mahami rap doho to disi mahoma masu-masu kami atau ngali Tuhan sian hasusaan nami mahami pajong jokon ingana parsauranon dak sian na adong dihami sian hasusan nami mahami maparukilhon lau paulihon bagas joromon alani pargugui hamili Tuhan pasu hamili Tuhan asalam ulihu bahe kami ingana mon ingana parsauran nami tuho di batana mangulu di batana manoktong doho ali Tuhan di tonga-tonga ni bagas joromod do ingana pangajarion tua kasuduk na poso tua kadadana sikola minggu di tonga-tonga ni bagas joromod do ingana pangajarion taringok tu hatam di sodo hami marsermon ali Tuhan manakasi hatami gari ada di tonga-tonga ni bagas joromod do hami lau patupahon akaulaon paralealeo pardonganon gari ada patupahon akaparsauran na dinggan atok say tupahi mahami lau pauli-ulihon parsaurat di tonga-tonga ni bagas mom mangasaho Jesus Kristus mauliate madidenggan ni basami amin tapasah ma piliata meredi mahita Tuhan
Taparede Medita San nomor 120 sada ayat sada masuk mahitau acara ibadah pelantikan panitia tahun transformasi HKBP dohot pengurus seksi periode 2026-2020 lalu. Mari demahita. Yesus Raja Kuliah Napos Edana Badia Urian itu hatta nuaik sahak mahita tu pelantikan ni pengurus seksi di Ganup Dewan Koinonia Marturia Diakonia periode 2026-2020 lalu. Dohot panitia tahun transformasi HKBP 2026 pengajaran iman di tengah keluarga HKBP Batam atong tabigema SK Taringot Tunasida. Surat keputusan nomor 10/02 garing R.01 garis mendatar H.01 garing SK garing 3 Romawi garing 2026 tentang pengangkatan pengurus seksi Dewan Koinonia, Dewan Marturia dan Dewan Diakonia HKBP Batam, Resort Batam periode tahun 2026-2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Batam, Distrik 20 Kepulauan Riau yang berkedudukan di Kota Batam, mengingat aturan dan peraturan Huria Kristen Batak Protestan 2002 setelah amandemen keempat dan petunjuk pelaksanaannya, menimbang berakhirnya kepengurusan seksi Dewan Koinonia, Dewan Marturia dan Dewan Diakonia HKBP Batam periode 2024-2026 dan perlunya peningkatan tugas dan penyegaran pelayanan seksi periode 2026 sampai dengan 2028 di setiap dewan masing-masing, memperhatikan hasil rapat setiap seksi yang dipimpin dewan masing-masing selama bulan Februari 2026, memutuskan menetapkan pertama, mengangkat nama-nama pengurus seksi Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia HKBP Batam periode 2026-2028 sebagaimana terlampir dalam surat keputusan atau ketetapan ini. Kedua, melaksanakan tugas dan tanggung jawab sesuai aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat dan petunjuk pelaksanaannya, penata layanan HKBP, program kerja dan kegiatan HKBP Batam, serta ketentuan-ketentuan yang disepakati dalam rapat Majelis Jemaat HKBP Batam. Ketiga, pada setiap akhir tahun dalam rapat jemaat tingkat fungsionaris, pengurus memberikan laporan kerja dan evaluasi, sekaligus mengajukan program kerja untuk tahun berikutnya. Keempat, dalam melaksanakan tugasnya berkoordinasi dengan ketua dewan masing-masing dan kepada pimpinan jemaat. Yang kelima, hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. Keenam,
Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dan jikalau ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Batam pada tanggal 8 Maret 2026, Pendeta HKBP Resort Batam, Pendeta Sudihari Manalu MTH MM, ditandatangani dan distempel. Nama-nama pengurus seksi Koinonia, Marturia, Diakonia HKBP Batam Resort Batam periode 2026-2028. Romawi pertama, Dewan Koinonia yang pertama, seksi sekolah minggu. Sekretaris Rudi Sipahutar, Bendahara Isna Elizabeth Boru Sihotang. Yang kedua, seksi remaja, mungkin lebih maju ke depan. Yang kedua, seksi remaja, Ketua BPH Monica Mildalisa Pasaribu, Wakil Ketua Maria Letika Sinaga. Yang ke Sekretaris Epi Juwita Simanjunta, Bendahara Gesilia Manulang. Pendamping remaja Edwin Gerald Sianipar. Yang ketiga, seksi Naposo Bulung, Ketua BPH Adi Wardi Siregar, Wakil Ketua Anggi Siburian, Sekretaris Meliana Borusimamora, Bendahara Siska Boru Hasibuan. Yang keempat, seksi perempuan, Ketua BPH Epaleni Marlina Lumbatobing, Wakil Ketua Ramida Karni Boru Sinambela, Sekretaris Ristama Boru Samosir, Bendahara Herlina Marinci Boru Simbolon. Kelima, seksi ama atau bapak, Ketua BPH Epentus Rudiwanto Pardosi, Sekretaris Ricardo Simanjunta, Bendahara Rihatua Sihotang. Yang keenam, seksi lansia, Ketua BPH Rinaldi alias Mangido Asi Pakpahan, Wakil Ketua Jamian Munte, Sekretaris Rosdiana Boru Sibarani, Bendahara Tiominar Boru Tapea. Dua, Romawi Dewan Marturia. Yang pertama, seksi Jending, Ketua Situa Edwin Purba, Sekretaris Situa Jumisran Samosir, Anggota Situa Maruli Padang dan Situa Lasman Tambah. Koordinator tim Perangkai Bunga Pirma Hayati Simanjunta. Tim multimedia IT, Ketua Octavianus Reynaldo Sitompul, Wakil Ketua Rickson Simanjunta. Yang kedua, seksi musik, Ketua Rani Siobing, Wakil Bidang Seksi Musik Kaisar Nababan, Sekretaris Ekiardi Sitanggang, Bendahara Daila Siagian. Kemudian yang ketiga, Romawi Dewan Diakonia. Yang pertama, seksi Diakonia Sosial, Ketua Mewati Boru Sianturi, Sekretaris Situa Romauli Boru Naibao, Bendara Situa Esther Boru Panjaitan, Anggota Situa Anggiat Lumbatobing. Seksi Kesehatan, Ketua Dr. Sani Tiurni Ari Sianturi, Sekretaris Dr. Indriana Simbolon, Anggota Dr. Erna Juliana Silalahi, Dr. Maria Pakpahan, Dr. Yoki Simamora, Nurse Rosalin Hutapea Escape, Nurse Mei Kimiko Samosir Escape, Riawati Rosana Siregar AMK, Gom M Pardede AMK, Caroline Simanjunta AMK. Yang ketiga, seksi kemasyarakatan, Ketua seksi Situa Hapsan Hutagalung, Anggota Situa Domu Parsaulian Siombing Manang Utas.
Batam 8 Maret 2026, Pendeta HKBP Batam Resort Batam, Pendeta Sudihari Manalu ditandatangani dan dicap. Selanjutnya surat keputusan nomor 11/R.01/H.01/SK 3 Romawi 2026. Pendeta Huria Kristen Bata Protestan HKBP Resort Batam Distrik 20 Kepulauan Riau yang berkedudukan di Batam mengingat aturan-peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen 4 dan buku panduan tahun transformasi HKBP 2026, menimbang perlunya mengangkat panitia pelaksana orientasi pelayanan tahun transformasi HKBP Batam 2026 pengajaran iman di tengah keluarga, memperhatikan hasil rapat jemaat HKBP Batam dan rapat pembentukan panitia pada tanggal 7 Maret 2026 memutuskan menetapkan pertama, mengangkat nama-nama yang tersebut dalam lampiran surat keputusan dan ketetapan ini menjadi panitia pelaksanaan tahun transformasi HKBP Batam Resort Batam tahun 2026. Kedua, berkoordinasi dan bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat atau pendeta resort dalam setiap pelaksanaan kegiatan. Ketiga, mempersiapkan dan melaksanakan program kerja tahun transformasi HKBP Batam 2026 atau buku panduan tahun transformasi HKBP Batam HKBP 2026 pengajaran iman di tengah keluarga. Keempat, mengupayakan pengumpulan dana dari berbagai pihak yang tidak mengikat untuk menopang biaya program kerja panitia tahun transformasi HKBP Batam 2026. Kelima, memberikan laporan progres pelaksanaan program kerja dan pengumpulan dana secara berkala kepada pimpinan jemaat atau pendeta resort. Keenam, masa tugas panitia berakhir pada akhir tahun 2026. Panitia memberikan laporan pertanggungjawaban akhir kepada pimpinan jemaat atau pimpinan resort. Ketujuh, surat keputusan atau ketetapan ini berlaku sejak ditetapkan. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperbuat dan jika ada kekeliruan akan ditinjau kembali dan diperbaiki seperlunya. Ditetapkan di Batam 8 Maret 2026, Pendeta HKBP Batam, Pendeta Sudihari Manalu, MTH MM ditandatangani dan dicap. Panitia tahun transformasi HKBP Batam 2026, pengajaran iman di tengah keluarga. Penanggung jawab Pendeta Sudihari Manalu MTH MM. Ketua Sintua Henrico Sabam Panggabean. Wakil Ketua Kak Laia Boru Siburian. Sekretaris Situa Elida Boru Simanjunta. Bendahara Nurmala Dewi Boru Silalahi. Batam 8 Maret 2026, Pendeta HKBP Batam Resort Batam, Pendeta Sudihari Manalu MTH MM ditandatangani dan dicap. Dihamuakan hina holongan nunga ditangiho kamu surat keputusan na pinasaha tuhamu sadarion namanukum maaon waing dihamu saluhuna ulu dohamu mangulahon ulaon na pinasaha sadariot tuhamu imagabi pengurus seksi di Ganup Dewan Koinonia Marturia Diakonia dohot panitia transformasi HKBP Batam tahun 2026 khobartu ulaun najina hahoni Ramadok kamu naulo doau sai di pargugui Tuhan de Batama au patupahon saluhunai. Aku padita HKBP Resort Batam babakitok kamu gabi parhobas di Huriana HKBP Batamon khobartu akaulaun na pinasaha tuhamu di bagasan goar ni de Bata Ama anakna Tuhan Yesus Kristus doh tod di Purbadia sai di parrohai Tuhan de Bata Ama ni Tuhan ta Yesus Kristus mahamu
marhite-hite tod di porbadia, makkaburjuhon siulau muna na pinasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Mula mamuna marede mahita tatangyak ko mapiliatta ali di bata ama namin na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasat tami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hutsus di julum pasu-pasu may jalaramot ya sa huparhasya kami pilihan non pati bulhon harajammu di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadda hami godang nisi lehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyama namin na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmo, say Roma harajommo, say South Malomoni Roham di Bono Tongosongon na di Banua Gijang,
lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Jadi Pesparawi asa Saramatama mahita di GSG. Mengiringi biasa.